atin nga bangatan. Ay na. Hoy! Agbiro ka ba iti remittance app nga mabalin mo nga usaran nagpawit iti kwarta dagita pamilya nga dumanawat iti kwarta dita Pilipinas? Kan dagita kakarubam kang gagayam mo nga umanutang ti kwarta? Usaram adi World Remit nga rod. Ay na. I-download mo ata World Remit. Dahil ta World Remit, naglaka lang nga usaran. Nagpardas ti agpawit iti kwarta. Nagdakkel pa iti sukat iti kwarta. Naglaka iti bayad, nagpawit ka ti kwarta. Ken nagado ti options nga pagalaan da ay taipawit mo nga kwarta. Mabalinda nga alaan ni bangko. Mabalinda mat nga alaan ayan ti money remittance centers. Kan mabalin mat ta di mobile app ni bagbagada nga GCash kan Paymaya. Ket nabarbaro ka pa nga users, mabaling kang agusar dagiti promo code nga bagbagada. Usaram adi promo code ni Auntie Bangit 2023 no arati ka no ring agpadala. Bangat mat ti usaram nga promo code no arati ka outside no ring agpadala. Usaran nyo data nga promo code ni Auntie Inyapi ko no rayo nyo. I-download nyo na tong World Remit. Padasan nyo agpadala iti kwarta. Nga, sige nga ron kakaanakan. Bye! Good thing madaling magpadala with World Remit.